Rapture ni a lauhuai mahmah ding thu tawm kikum leng ut hang ina, lauh pah ding hi lo maw, ina lauh ding lamsang hi lo zaw ina, kigingkholh theih nading, rapture ni ong tun ni ciang ina a lengto lakah i kihelh nading cih deihsakna tawh hi ina, a zenzen a i lengto kei a leh zong lamdang i sak loh ding cia a kigenkhol hi ina. Tua kong gen sanga pen lauhuai zaw pek lai ding. Rapture ni tawh kisai ina thuciam lui lai ina kamsang la hi, kumpi nam la hi, Daniel, Daniela ina mangmuhna na nei khin maw? Amah i gen kammal pen siangtho pen munah a lipkhaphuai a susia thei na ina a siangtho pen munah ong om nak le ong tun ni ciang ina tua ni a pen lauhuai ni ong lauhuai nang kipan ding. Kawlpau a ဖျက်ဆီးတတ်သော ရွံရှာဖွယ်သောအရာသည် သန့်ရှင်းသောအရပ်ဌာန၌ စိုက်နေသည်ကို မြင်လျှင် ci hi ve. Tua pen kamsang la hi, kumpi nam la hi, Daniela, Daniel ina mangmuhna hi ina a Lai Siangtho a gelh. Tua mah siksan a Topa Jesu in zong hun nunung ding, rapture a nai ni ding cianga a gen kikna zong tua mah a kihel hi ina. Tua cianga Lalnunsang i mangmuhna laibu ong bawl, van le hell gam a mu, tua nun zong rapture ni a nai ciang a ding tawh a gen thu tampi tak om ina. Rapture cih pen mitphiat kikala ong piang vat ding hi ina. Tua cianga hun pen leitungah hun a hun a khen leng pen Adam a kibawlsak hun le Adam in singgah a nek ni hun cih khat om ahi ve. Tua kikal pen kum bangzah sawt cih kithei lo. Zong a hun zong om lo tua hun pen. Bang hang cih leh Adam i pumpi pen a si thei lo pumpi hi lai ahih cianga, singgah a nek ni ciang bekah a pumpi pen a si thei pumpi ahih ciang tua masiah pen hun pen hun cih om lo, kituat thei lo ngiat. Tuat leng zong kum bangzah hi ding, kum 10 maw, kum 1000 maw, kum 1000 maw zong hi thei. Tua hun pen khat. Tua cianga singgah a nek ni le Topa Jesu ong pian, ong suah a Topa Jesu hun kikal maw, BC hun ci mai ni, BC hun 1000 hi leuleu. Tua ciang Topa Jesu vanah a lengtoh khit le rapture ni kikal hun pen khat. Tua kikal lian pen tu laitak ei i nuntak hun, lam khat pana hehpihna hun a kicih laitak. Tua ciang rapture le leitung a bei taktak ding kikal teng hun khat cih dan a om ina. Tua hun tawh kituaka a kalsuan zia le Pasian i ompihna cih zong pen kibang het lo ahi ve. I theih dinga pen Adam singgah a nek ma hun siah pen hun nuam mahmah a si thei lo. Tua pen vangam khat tawh kiteh thei maw? A si thei lo pumpi ahih cianga Pasian i ompihna za a za kingah. Singgah a nek ni a kipan Topa Jesu ong suah kikal pen Kha Siangtho pen leitungah mihingte tawh omkhawm thei nawn lo. Pasian in a kitangsap le mihingte kawm ina. Tua ahih cianga Pasian le mihing kizopna pen deih banga kizop theih nawn loh hun maw, thuciam lui. Hi ina tu laitak pen Topa Jesu hun le rapture hun kikal hi ina, hehpihna hun hi ina, Pentecost ni ong kibuak Kha Siangtho om lai ina, a hianga a lauhuai pen tua rapture cih pen tua Kha Siangtho nei teng a veka kila ding ahi ve. Tua ahih cianga leitungah Kha Siangtho a kilak kik ni ahih cianga BC hun lai dan khat ong piang kik ding ahi ve. BC hun dan cih cianga khantohna bel ong paisuak ding maw, a hianga Kha Siangtho BC hun lai dana Kha Siangtho pen tua dana ong om ta ding hi ina, deih banga kingah nawn lo ding. Tua ahih cianga rapture ni a a lengte pen a pumpi pen Adam ina singgah a nek ma a a neih pumpi dan a mitphiat kikala hih a si thei i pumpi pen a si thei nawn lo pumpi thaka kilaih ding ina, tua tawh vana a kilengto ding. Tua pen rapture kici ina. A lengto ten bel bangmah phawk nawn lo, amau bel nopsakna a cih mihingte i ngaihsut kholh zawh loh nopna tawh amau pen tua nopna sungah a lut ding hi ta ina, a hiang a cian laite a ding pen hamsa mahmah ding. Bang hang cih leh mitphiat kala piang vat ahih cianga leitung mun tuamtuama om khempeuh a piang ding. Pawlkhat ah a vak laitak, pawlkhat a na a sep laitak, pawlkhat a vanleng a hawl laitak, pawlkhat a mawtaw, pawlkhat a cycle a hawl laitak, pawlkhatte lo a khawh laitak, pawlkhatte a ihmut laitak hi ding inah, tua hi cianga tua ni pen gimna lianpi, leitungah i muh ngei loh gimna, i tuak ngei loh gimna lianpi tua ni ang piang ding ahi ve. Tua ciang tua ni cianga i thuak dan a nop ding cih tawh leitungah tsunami khawng ong piang, gal khawng ong piang, tua cianga Covid khawng ong piang cih pen a tua rapture ni cianga Kawlte bawl le khanta si a, i thuak dan a nop tuam deuh nadinga rehearsal dana a kiciam kholkhol kha hi zaw ahi ve. A hianga tua pen themcik bek maw, themcik bek hina, a taktak hi nai lo. A taktak a leng lote pen thuak khamsa mahmah ding, bang cileh a it a ngaih pawlkhat na leng ding. Bek tham lo a, tua ni-a pen leitungah a nasia penpen accident hong piang ding ahi ve. Gentehna inah cycle hawl, mawtaw hawl, mual tungah hawlte bang pen a hawlte leng maw, hileh pen a cycle a mawtaw pen taisuak ding inah kenah kilawn ding. Inah vanleng hawlte zong tun vanleng na leng pen peikhiat theih loh bek na leng pen puak kha mei cianga a vanleng hawlte om kei leh bel tua bel vanlaizangah a sathau bei leh ke ding hi lel maw. A tutsuk laitaka a tutsuk phet rapture a piang bang hileh pen a hawlte na leng leh pen a vanleng na paisuak ding inah tua dana puak kham ding. Khua sungah accident nasia mahmah ding. Tua cianga innkang zong nasia ding. Bang hang cileh meh a kihuan, an a kihuan laitak ahih cianga tua teng na leng leh pen, an huan meh huante na leng leh pen a sathau a mei an teng na kuang ding inah tua tawh innkang nasia mahmah ding. A om laite zong pen, a om laite zong pen pawlkhatte bang hai lawh liang ding. Kawlgamah nagit maw, nagit hong piang lai a innkuanpih khempeuh a zan nitaka an nekhawm, innkuan kima nu tawh pa tawh a sanggamte tawh an nekhawm khat, tangval naupang no khat maw, kum 7 kum 8 ding khat pen a zingsang ciangah a inn teng tui om, tui dim ta, a sanggam a nu le pate a veka koi ah pai cih thei lo, tui in tai khin, amah bek suakta inah tua pen kha khat bang kihopih thei lo. A lungsim ah pen, a lungsim pen zing cip hi ta, ama dinga pen hell a tuak tawh kibang. Tua dana a lung a min a hai zo dekdek phial ahi ve. Tua dai cianga tua dana a hai zo phial pawlkhat hong om ding tua ni-a. A muh thute lamdang sa a, lamen ngam lo lua ahih cianga maw, pawlkhatte zong pen tua thu a zak a, a sih lawh zong tampi tak om ding. Hell, tua ahih cianga tua ni pen tawmvei sunga nai minute 1 sunga misi a tam pen leitungah sancing ten ding ahi ve. Accident a nasia pen, innkang a nasia pen, tua cianga dahna kahna a nasia pen, a cian lai teng pen hong kap ziah, khuangai hong kap ziahziah ding. Pawlkhatte pen na sibup lai ding, pawlkhatte pen tun Pasian thu thei inah, ei a na piangthak kha lo khinkhian ahih cianga, vangamah na leng lo ahih cianga, tua pen a kitheih ciang amah le amah pen thangpai a maw, a kithah bawl zong pawlkhat na om ding. Pawlkhatte cianga a sanggam a it teng na leng ahih cianga, lungkia ahih cianga, tua tawh amah le amah kithah bawl zong hun khat na om ding. Inah leitungah a khasiat huai mahmah a nasia pen rapture ni hong suak ding ahi ve. Tua ahih cianga tua ni a leng dinga, tua i ngen kammal a za le a gen a leng dinginah Topa Jesu hong itna lungngai a i sanna, Honpa Gumpa i sanna ka le Pasian inah ama gupkhiatna hong pia ding hi ci-inah hong gen phapha nuam lai ing. Rapture khit cianga hih na zak ahi zenzen a leh lah, rapture khit cianga pen ei le ei inah i lei kul ta. Tua gupkhiatna pen hong kipia, tu laitak pen a mawkna hong kipia. Ahi hanga rapture khit ah pen tua gupkhiatna pen a cong wen lai veve. Ahi hanga a mawkna kingah nawn lo. Ei le ei inah ei sisan tawh i lei kul ta. Tua ahih cianga, tua hun tak cianga Jesu thu thei napi inah a leng lo a lah a si nai lo, rapture lah a kihel lo ten pen amau le amau a kipiak ngam a leh bek, tua hun ciang pen Kha Siangtho i cih dana om nawn lo ahih cianga, mihingte lungsim pen ngongtat inah heh paih maw. Tun tu laitak bang pen rapture tung hi nai lo, 2024, 2025 hi pan, tu laitak zong pen koikoi ahi zonga, US khawng ahi zonga pen pawlkhat hih tu laitaka kumpi lam tawh kisai bang pen hih siatna lam pen nasia mahmah gentehna, nau hong siasak, nau hong phal cih lel maw. Nu le nu, pa le pa cian khawng in ah, tua dan khawng ah a khamte khawng zong pen a kimudah mahmah cih khawng e. Tun line tung khawng a bang pen khat in ah kam khat gen leh a mai theih tawh kituak kei leh, a mai sannan hi kei leh pen ko gawp cih khawng. Pawlkhat khawng bang pen a mai sandan, gamvai tawh kisai a mai muhdan tawh a kibat kei leh pen nang maw, kong muh ni ciang kong muhna na hong sual ding cih khawng a maw. Ina a theih ngei zong hi peuhmah lo. Ina tua dan a ka cih ciang a tua dan gitlohna pen tun pen a kipanpan hi ta. Ahi hang a rapture khit ciang a tua pen suk zaw ding ahi ve. Mihingte pen lungsau cip lo, lungtom mahmah ding ina, themcilik zong khan zo lo, thuak zo lo a, a ut leh tem tawh dawt, a ut leh hih cih dan a hih ding ina. Covid lai bang pen Kawlgam ah ki lockdown ve. Tua ki lockdown pen gentehna vai thupi mahmah om a, a pusuakte bang thei leh pen kiman thong kidengna Kawlgam bangah hi liang ahi ve. Tua ciang tua rapture zawh ciang a mihingte lungsim pen gitlohna, ngongtatna tawh kidim ding ina, tua Pasian thu tawh kisai, Pasian thu limlim pen mudah mahmah ding. Tun zong maw, tulaitak hih hehpihna hun sungah zong Pasian deihna bangah a kalsuan taktakte kuaman mu thei lo. Khristian tektek, thu um mi tektek hi hang maw, Pasian tawh thuman thutakah a kalsuante pen a thu um mi a citen zong bang ci ding a mu thei tuan lo. Tua hi ciang a rapture khit ah pen tua pen suk ding. Tua hi ciang rapture khit ah Jesu mah no sawm tantan a ahih leh gentehna in ah, ken hih chipset mate, chauh tong lo, chipset pen thuah kei ning e ci a na hih a leh pen, aw nang tua leh nang Jesu um a kipiangthaksak maw ci a pen min pen a mi gilo mahmah ding in ah, a si lo, la si lo ding, la thuakham ding ah hong bawlsia ding ahi ve. Tem tawh hong kuikui ding cih khawng maw, hong bawlsia ding. Tua pen kumpi hausaten a theih hang a pen amau pen lungkim tak a hong na phal lel ding e. Hong ki-awlmawh ding hi lo. Tua ciang mihingte gitlohna, mihingte i bang ciang ngongtatna pen rapture khit ah pen nasia mahmah ding in ah, tua Pasian thu lamah thuman thutak dan a themcik na kalsuan bekbek pen hong kihih, hong kisimmawh mang ding ahi ve. Hin ahi hang a tua na thuak zawh a nang i sisan na luang ngam a leh bek gupkhiatna pen a lei kha ding hi dan ahi ve. Hi na, tua hi ciang a tua rapture ni tawh kisai tua dan hi na, tua kong gen sang zong pen lauhuai zaw lai ding, zong suk zaw pek ding hi ciang a, tua a lauhuai mahmah gimna ni pen a lengtoten themkhat zong ciam kha lo ding. Ciam kha lo ding. Ahi hang a amau na thei lel ding. Aw, leitungah huaza gimna piang hi ci amau na thei. Ahi hang a amau pen nop cih takah a nopna munah na tung ding. Tua hi ciang tua munah a tung kim ding deihsakna tawh Jesu itna, Honpa le Gumpa sang a Jesu i sap ding. Jesu cih pen Pasian hi na, a kimu thei lo Pasian ahih mah bang a, a kimu thei lo i lungsim tawng pan a i sap a leh hong daw Pasian hi. Topan gupkhiatna thupha, rapture ni ciang a leng ngiat ding a thupha hong pia ngiat ta hen.